Tuzing caan ah Christmas thawngṭha i hrawmṭi awkin Baibal Thiang rel ka duhmi hmun hnih ah ka van rel lai. A pakhatnak cu Matthai thawngṭha dal khat caang 20 in 23 ka van rel lai. Matthai thawngṭha dal khat caang 20 in 23. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa, fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min, a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi a tlinnak hnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cun a pahnihnak ah Luka thawngṭha dal khat caang 30 in 31 le Luka thawngṭha dal hnih caang hranak kha ka van rel lai. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Dal hnih caang hranak ka van rel rih lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. A biathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, zumtu Khrihfa mi hna le vawlei mi vialte nih Kum khat chung i kan i hngahhlang bikmi ni le caan cu Christmas ni, December ni 25 hi a si i nihin chun zongah a thar in kan rak phan ṭhan hna i Pathian dawtnak, Pathian lamhruainak cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Pathian min zong kan thangṭhat. Hlaphuahtu nih vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum vawlei bawi a si lai a ti bantukin Christmas ni kan Bawipa Jesuh Khrih chuah ni cu vawlei mi vialte le sermi thil vialte kan i lawmh ni a si. Zeicahtiah Pathian Fapa Bawi Jesuh Khrih nih van sunparnak kaltak in nangmah le keimah khamh awkah Bethlehem cawrawl einak kuang chungah naute Jesuh in a rak chuah ni a si caah a si. Sihmanhsehlaw tukum Christmas ni le caan cu kum dang kan hman tawnmi Christmas ni le caan he ai lo hrimhrim lo. Zeicahtiah cun COVID-19 pulrai nih vawlei pumpi khuacimui in a kan tuah lio caan a si. Biakinn ah kum dang bantukin Christmas pumhnak eidin ṭinak in kan hmang kho hna lo. Kan hmur kan i hup cio hna i minung pakhat le pakhat zong kan i hliah khawh lo pinah Merry Christmas tiin pakhat le pakhat zong kutza i chaan in kut i tlaih ngam a si lo. Cucaah lungfahnak, ngaihchiatnak le a harnak leikap in ruah ahcun tukum Christmas nihin ni hi thinlung nih a celh hrimhrim lo. Maw Pathian, zeidah na duhnak a si? Maw Bawipa, khoika ah dah na kan thuh tak? Maw Pathian, khuazei ah hen na um tiah Pathian hi biahal phu a si ko. Sihmanhsehlaw zumtu hna nih Baibal chung i Christmas a sullam le a muru thuk deuh in kan zoh a herhmi cu Christmas hi lawmhnak le nuamhnak chungin ai sem i a hung chuakmi si loin harnak, intuarnak, ṭihphannak chungin ai sem i a hung chuakmi Christmas lawmhnak tu a si deuh ti hi kan philh lo awk a si. Cucaah tukum Tuchun kan Christmas tlangtar zongah siseh ti ka duhmi cu harnak chungin a hung chuakmi Christmas lawmhnak ti a si lo ah COVID-19 le thonghnih le kum 20 Christmas ti hi tuchun ah kan tlangtar zong si tuah selaw ti hi ka duhnak a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Bawi Jesuh Khrih chuahnak Christmas kong kan ruah le kan chim tik paoh ah hin hrial awk le thlau awk a ṭha lomi hna an um i cucu a pakhatnak ah cun ngaknu thiang Mary a si. Mary cu misifak miharsa te a si. Sihmanhsehlaw milungthiang a si. Joseph timi tlangval pa he i ṭhit um dingah ai hammi a si. Sifahnak, harnak, lungretheihnak le thinphannak tangah a ummi nu a si. Pathian nih vancungmi sinin nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai tiah Mary sinah an ti. Cu bia, cu aw a theih tikah Mary a khuaruah a har tuk. A thin a phang tuk. A lau tuk hringhran. Cucaah Mary nih a lehmi cu ngaknu thiang ka si ṭung. Zeitindah cu thil cu ka cungah a si khawh lai a ti. Mary caah a har taktakmi dirhmun ah a phan. Zeicaah cu thil a cungah a tlun ahcun a hamtu Joseph nih a hlawt ding a si. Ṭhitum dingah ai ham cangmi an si. Zeitikdah a caan a phak lai i kan ṭhitum lai tiah ai hngahhlang ngaimi zong an si. Cu thil vancungmi nih a sinah a chim ning tein Mary cungah a tlun ahcun a dawt bikmi Joseph tlangvalpa he ai ṭhen ding, ai ṭian ding an si. Cu thil cu Mary caah a fawi lo. Mary caah a har tuk. Mary caah a rit tukmi thil a si. Mary caah cu thil hrawh ding, ai rawk dingmi cu thil fawi a si hrimhrim lo. Cucaah cun lungretheihnak in a khat, thinphannak in a khat, harnak in a khat. Cu lawng a si rih lo. Mary caah a phan tukmi thil a um rih. Vancungmi nih a chim bantuk tein ruahlopi in Nau a pawi i ahodah a pasal a si ti hngalh loin Mary nih ṭayawin loin phungning loin nau a pawi ahcun Moses nawlbia ningin Mary cu lung in thilak in cheh khawh dirhmun ah a dir ding kha cucu a mitthlam ah a cuang dih. Cucaah Mary nih si ko seh ti hi a fawimi thil a si lo. Mary caah a har tuk hringhranmi a si. A ṭha ko, na chim bangin ka cungah tlung ko seh ti hi fawi tein Mary nih a leh khawh dingah hin a har tukmi a si. Sihmanhseh cu sihmanhsehlaw Mary nih cucu zeitindah ka cungah a tlun khawh lai? Zeicah ngaknu thiang pei ka si cu a ti. Vancungmi nih Mary, nau na pawi dingmi hi Thiang Thlarau fa a si, Pathian fa a si. Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo tiah a van ti ṭhan tikah a thinlung chungah Thiang Thlarau nih fiannak a pek tikah cun a donghnak ah cun Mary nih kei tham cu Bawipa salnu pei ka si ko cu na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a donghnak ah Mary nih cuticun a cohlanmi a si. Mary dirhmun hi a fawi lo. Cu lio caan ah Pathian nih vancungmi hmang in Mary thazaang a peknak cu ṭih hlah, na thin phang hlah. Nau na pawi dingmi hi Thiang Thlarau fa a si. Amah cu cu fapa nih cun Judah mi hna, Israel mi hna kha a pen zungzal hna lai, a bawi ṭhutdan cu zungzal in a hmunmi a si lai, a mi kha a hruai hna lai, a uk hna lai, tiah a ti tikah Mary nih kei ka chungin a chuakmi fapa nih ka miphun ka ram caah siangpahrang dirhmun in miphun le ram uktu le hruaitu kei a salnu chungin a chuah ding a si ahcun keimah tu cu zei dirhmun i ka dir zongah si ko ne seh Bawipa na chim bang cun ka cungah si ko seh tiah a ti khawhnak kha a si. A pahnihnak Christmas tuanbia kan chim tikah a kong philh khawh le thlau khawh a si lomi cu Joseph a si. Tunai ah kan chim bantukin Joseph cu Mary he ai hammi tlangval pa a si. Mary nau a pawi ti kha a theih tikah a lung a rawk tuk, a lung a fak tuk. Zeicah Mary cu a dawt tukmi a si. Mary he zeitik dah kan i um lai ti caan a hngakmi pa a si. Cu tluk in ruahchannak nganpi he Mary he i um ding in timhlamhnak a neih cuahmah lio ah Mary nau a pawi ti a theih tikah cun a caah zeitluk harsatnak, zeitluk lungfahnak, zeitluk lungkuainak, zeitluk ngaihchiatnak nih dah Joseph cungah a tlun hnawh. Cu lio caan ah cun Joseph nih, "Ah, zeiti awk ṭha. Mary nau a pawi ko, sinain a thangchiat ka duh lo. Cucaah cun a hmaan ning tein, ai dawh ning tein, a ṭhat ning tein, Mary ca zongah thangchiat mualphonak caah si lo tein, hihi i ṭhennak hi ka tuah hau tiah khua a ruat cuahmah. Cu lio caan ah cun Pathian vancungmi nih a mang ah David tefa Joseph, Mary hi lak awkah ṭhit awkah ṭih hlah, na thinphang hlah. Fapa a hrin dingmi hi Pathian Fapa Thiang Thlarau fa a si. Cucaah cun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah nih cun a miphun kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Cucaah cun cu fapa cu Immanuel ti a si lai. Immanuel ti a sullam cu Pathian kan sinah a um tinak a si ti kha vancungmi nih Joseph mang ah an van chimh i thazaang an van pek i Mary hi ṭhit awkah ṭih hlah, na thin phang hlah tiah Joseph sinah fianhnak an van pek tikah le Pathian Thiang Thlarau nih a thinlung chungah bia a van chim i a van fianter tikah cun Joseph nih Mary kha a lak i cuticun Bawi Jesuh Khrih chuah khawhnak ding caah Joseph nih tlamtling tein dirkamhnak, bawmhchanhnak a ngei ti kha Joseph tuanbia, Bawi Jesuh Khrih naute a chuahnak tuanbia kan zoh tikah thlau awk, philh awk a ṭhalomi pa cu Joseph a si. A pathumnak ah van langhter ka duhmi hna cu tukhal hna an si. Tukhal hna hi hi Bawi Jesuh Khrih chuah lio chan ah hi tukhal hna an dirhmun hi a harsa ngaingaimi dirhmun ah an dir. A si a fak ngaingaimi an si. Thaithawh zanriah caah nunnak le caan dihlak pek in tukhal in rian a ṭuanmi hna an si. Mi tam deuhpi le bang cu anmah tuu hmanh an khal lo i mirum hna tu kha cuticun nunnak le pawcawmnak caah man pek in a khalmi an si. Sihmanhsehlaw an thinlung chungah um pengmi cu zeitik ah dah Messiah hi a rat te hnga? Messiah a rat tikah cun nihin ah cun mi tu kan khal. Messiah a rat tikah cun kanmah tu kan khal te lai tiah ruahchannak nganpi he Messiah a hngakmi an si. Voikhat cu zanṭim le khuamang ah tuu an khalh pah, tuu an zoh pah in meiphu an kau, meiphu pawngah Messiah ratnak ding kong saduh an that, an i caih cuahmah. Cu lio caan ah cun vancungmi cu an sinah a rak lang i an pawngkam velchum vialte cu ceu nih a rak kah i tukhal pawl cu an lau tuk hringhran, an thin a phang tuk hringhran. Vancungmi nih a timi hna cu nan thin phang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu timi thawngṭha kha an rak thanhmi hna a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cucaah Christmas cu thinphannak, ṭihnak, lungretheihnak, harnak chungin nan thinphang hlah u, ṭih hlah u. Zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Amah cu kan uktu bawi, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi ti a si lai. Amah cu Immanuel, kan sinah a ummi Pathian a si lai timi lunglawmhnak thawngṭha rak thanhnak a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah tukum 2020 Christmas ni le caan ah hin COVID-19 ruangah kum dang tawn bantukin mibu in biakinn chungah kan a pum kho lo. Hmunkhat te ah mibu in ti le rawl zong kan hrawmṭi kho hna lo. Sihmanhsehlaw kan chim cia bantukin Christmas a thawhkehnak a sullam le a muru kan zoh tikah Christmas hi nuamhnak in serem ngai bu in a hung chuakmi thawngṭha a si bal lo. Christmas a muru le a sullam ai thawhkehnak taktak cu ṭihnak, thinphannak, lungretheihnak, serem lonak, a nuam lomi harnak chungin ai sem i a hung chuakmi lunglawmhnak Christmas thawngṭha tu a si deuh ti hi tuchun ah hin langhter ka duh. Cucaah cun COVID-19 ruangah vawlei pumpi tu kum thonghnih le kum 20 Christmas hi serem lonak nganpi a um ko. Kan chim lengmang bantukin nuam tuk i kum dang ah kan hman tawnmi a bubu in biakinn chungah siseh hmunkip kaa kip ah nuamhnak a phunphun he serem ngai le diriam ngai in kan hman tawnmi cu tukum ah kan tuah kho ti lo. Sihmanhsehlaw hi ruangah hin zumtu hna nih kan lungdong hlah seh. Zeicah nan thinphang hlah u, ṭih hlah u, a kan titu cu kan Bawipa Jesuh Khrih Bethlehem cawrawl einak kuang chung i a hung chuakmi naute Jesuh a si. Tuchun nihin Christmas ah hin COVID-19 lo COVID-19 ruang i serem lonak lak zongah a biapimi cu kan chungin naute Jesuh Khrih kan chuahter khawh hi a biapi deuhmi a si. Innchungkhur khar khuasaknak ah kan serem lonak a um ko lai. Innchungkhar cheukhat ahcun zudin sa einak ruangah, pasal le ruangah, nupi le ruangah, u le nau ruang zongah serem lomi tampi kan um ko lai. Cu lawng a si lo, kan nuncan khuasaknak kongah sifah harnak ruangah midang nih nuam ngai in an hman lio ah nuam lo ngai in a hmang zong kan um ko lai. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi cu nuam lo ngai in serem lo ngai in kan um le kan hman le Christmas ni le caan kan phak ko zongah a biapi deuhmi cu cu kan serem lonak chungin kan chungah naute Jesuh a chuah kha a biapi deuhmi a si. Mary a chungah Thiang Thlarau fa a pawinak dingah hin serem ngai in a pawimi a si lo. Intuarnak, mah sinak vialte hlawttak in a dawt bikmi a pasal ding zong A herh ahcun ka chung i naute Jesuh a chuah ding ahcun kan i hamnak zong ai rawk ko ne lai teh ti tiangah ti bu in serem lonak in Mary chungin naute Jesuh hi a chuakmi ai semmi a si. Cu bantukin Joseph zong nih amah caah a har bikmi dirhmun in Thiang Thlarau aw, vancungmi aw kha ngaih i Mary kha a nupi caah lak awkah ṭihphannak um lo tein cuticun naute Jesuh chuahnak ding caah Mary he i bawm in Bethlehem lei ah an kal i riahnak hmun hmanh an ngei lo i Bethlehem cawrawl einak kuang chungah naute Jesuh zong a chuahnak kan zoh tikah Joseph nun ah hin seremnak a um lo. Harnak, ṭihphannak, lungretheihnak chungin a hung chuakmi Christmas lawmhnak a si. Tukhal hna an dirhmun kan chim cang. An caah sifahnak le harnak le lungretheihnak lawngte a si. Ṭihphannak in a khatmi tukhal an si. Sihmanhsehlaw an sinah Bawi Jesuh naute chuahnak thawngṭha an theih tikah zeitluk in dah an lawmh. Cucaah cun tukum Christmas ah hin kan serem lonak tampi a um ko lai. COVID-19 ruangah Khrihfabu le a bu in tawlrelmi, a bu in khuakhan lairelmi vialte pakhat hmanh tuah khawh le hman khawh an si lo, kan sia a rem hrimhrim lo. Kan innchungkhar cio zongah serem lonak a phunphun a um ko lai. Pawcawmnak kongah, nuncan khuasaknak kongah, zu le sa nih a kan buaibaimi innchungkhur khar nun ah. Sihmanhsehlaw cu lak zongah cun tuchun ah Christmas nih siter a kan duhmi cu cu kan serem lonak, kan harnak, kan thinphannak, kan lungretheihnak chungin naute Jesuh kan chungin chuah khawh hi, chuahter khawh hi nihin Christmas thawngṭha nih a kan chimh duhmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, tukhal hna nih cu thawngṭha an theih tikah an theih le cangka in thawngṭha kan theih tiah a za tiah an um menmen lo. Vung kal u sih, khulrang in vung kal u sih an ti i naute Jesuh a chuah thawng an theih cangka vancungmi nih an chimh hna le an chimh khawh hna cangka in leklak khulrang in an kal i Bethlehem ah an kal i naute Jesuh cu an mit hrimhrim in an va hmuh i an va biak ti kha Baibal nih a kan chimh. Serem lonak harnak dawnkhantu thil tampi chungin tuchun ah kan chungah naute Jesuh chuahter ve hna u sih law cu naute Jesuh cu kan mit hrimhrim nih a hmuh i kan nunnak hrimhrim nih a tonmi le a tonghmi le a hmuhmi naute Jesuh si ve seh ti hi sawm kan duh hna. Cu lawng a si lo. Joseph sinah vancungmi nih an timi cu fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu Emmanuel ti a si lai i Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si e a ti. Ni ah kan chung i kan chuahtermi naute Jesuh, kan mit in kan hmuh i kan kut in kan tonghmi naute Jesuh, Thiang Thlarau hi kan sinah Immanuel a si awk a si. Kan sinah a ummi a si awk a si. Kan chungin a chuak i a tli i a zaam i kan sin ai ṭhenmi naute Jesuh a si awk a si lo. Kan sinah a ummi Immanuel Pathian. Johan Thawngṭha dal khat caang 14 ah Johan nih a timi cu bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa a ti. Kan chung na chuakmi naute Jesuh hi kan sinah khua a sami, kan nun a kan hrawmpitu, kan harnak a kan hrawmpitu, kan i lawmhnak zong a kan hrawmpitu naute Jesuh a si ding hi tuchun ah hin a biapi tukmi a si. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, cucaah a donghnak ah chim le sawm kan duhmi hna cu COVID-19 ruangah kan lungretheihnak, kan harnak, kan serem lonak chungah kan chungin naute Jesuh hi chuahter ve ko hna u sih. Kan innchungkhar, kan pumpak, kan nunnak, kan khuasaknak kong i harnak lungretheihnak, thil tampi serem lonak chung zongin naute Jesuh hi kan chungin chuahter ve ko hna u sih. Cu naute Jesuh cu kan mit in kan hmuh i kan kut in kan tongh i kan nunnak nih a taktak in a hmuhmi le a tonmi naute Jesuh a si i kan sinah Immanuel Pathian, kan sining a kan hrawmpitu Pathian, kan lakah khua a sami Pathian, amah cu kan uktu bawi, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi, siter ve hram ko hna u sih ti hi tuchun caan ah Christmas thawngṭha hrawmh kan duhmi hna si. Christmas lawmhnak, daihnak, hnangamnak vialte cu nan dihlak cungah. a thar in tlung cio ko seh. Amen.